يا ربي صل على نبيك دائما. عن جابر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أفضل الذكر لا إله إلا الله، وأفضل الدعاء الحمد لله. हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह बयान करते हैं कि मैंने आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि बेहतरीन ज़िक्र कलमा तौहीद है, यानी इस बात का इकरार करना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और बेहतरीन दुआ अल्हम्दुलिल्लाह है। रमदान मुबारक, रमदान करीम, रमदान मुबारक, रमदान करीम, रमदान मुबारक, रमदान करीम, रमदान मुबारक, रमदान करीम। Ayet 100. Huzur 158. ayeti kerimeden başlayacağız diyor. Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne tevellav minkum yevmel takal cem'âne. İnnemâ istezellehumuş-şeytanu bi ba'di mâ kasabû. وَلَقَدْ عَفَا اللَّهُ عَنْهُمْ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ كَفَرُوا وَقَالُوا لِإِخْوَانِهِمْ إِذَا ضَرَبُوا فِي الْأَرْضِ أَوْ كَانُوا غُزًّى لَوْ كَانُوا عِندَنَا مَا مَاتُوا وَمَا قُتِلُوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولئن متم وقتلتم لإلى الله تحشرون فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Huzur ये सारी आयतें तो पहले हो चुकी हैं. bu işaret yanlış yere konulmuş. आयत भी कल हुई थी, आपके देना ही थी. Biz Necmeun le ayeti kerimesini dün yapmıştık. Bu ayetlerde diyor huzur, öyle ayetlerdir ki tercümesi ve tefsirleri söylendi. Bugün size söyleyeceğim 158 ve 59 ve ondan sonra 160'a geçeceğiz. Ali İmran suresi. Ve la in kutiltum fi sebilillahi ev mutta'um
le mağfiretun minallahi ve rahmetun hayrun mimma yecmeun. Allah yolunda öldürülür veya öldürürseniz Allah katından size verilecek olan mağfiret ve rahmet onların topladıkları şeylerden elbette daha hayırlıdır. Unutmayınız ki eğer ölürseniz ya da öldürürseniz şüphesiz hepiniz toplatılıp Allah'a götürüleceksiniz. Febima rahmetin minallahi linte lehum. Allah'ın sana olan muazzam rahmetinden dolayı çok yumuşaksın. Lev kunte fezza galizan kalbi lan fendlu min havlik. Onlar senin etrafından dağılır giderlerdi. Fa'fu anhum vestagfir lahum. Onların kusurlarını bağışla ve onlar için Allah'tan af dile. Ve şavirhum minhem fil emr. Onlara dünya işlerinde tanış, önemli meselelerde danış. Ve iza azemtum ve tevekkel alallah. Karar verdikten sonra, danıştıktan sonra, danışmana rağmen karar senin olacaktır. Bir kere karar verdikten sonra Allah Teala'ya güven. İnna Allaha yuhibbil mütevekkilin. Hiç şüphesiz Allah kendisine güvenenleri sever. Huzur, bugünün tartışmasından önce bir referans aldım. Dün bundan bahsetmiştim. Hasretin anlamı ve ben bir şeyi tercih ederim ama diğer müfessirlerin bu konuda ne dediklerini bilmiyorum dedim. Bunun anlamı ellerinden ne kadar gelse, ellerinden geldiği kadar müminleri Allah Teala ve Peygamber hakkında kötü düşünmelerini sağlasalar bile onlar daima arzu etmektedirler. Keşke bizi birileri dinlese diye arzu etmektedirler. Bu konuda Abdülmümin sahip bir referans getirdi tefsirden. Tefsir-i Kebir İmam Razi'den. İmam Razi benim gibi hasret aynı kelimede kullanmıştır. Aynı anlamda kullanmıştır ve bu insanlar kendi arzularında, kötü arzularında yenilmişler ve daima bu arzu içindedirler ve bu arzu onları yiyip tüketmektedir. Ve la in kutultum fi sebilillahi ev muttum la mağfiretun minallahi ve rahmetun hayrun mimma yecmeun. Allah yolunda öldürülür veya ölürseniz Allah katında size gelecek olan mağfiret ve rahmet onların topladıklarından elbette daha hayırlıdır. Bu nedenle diyor huzur, gerek olarak her kelimeyi tek tek anlatmanın anlamı yoktur. Bunu daha önce bahsetmiştik. Katil kelimesinden bahsetmiştik ve mesele sadece dikkatler belli müfessirlerin in kutültü ilk önce alınmış, mutum ondan sonra söylenmiştir. Hayrem ma yecmaun, hayrem ma yecmaun. Niçin kutültüm burada ilk önce ve ondan sonra den bahsedilmiştir. Müfessirler Allah Teala'nın yolunda şehit olmanın daha yüce makam olduğunu düşünmektedirler. Bu makamın yüceliğinden dolayı katil önce bahsedilmiş ve doğal ölüm daha sonradan bahsedilmiştir. Bu göz önünde tutulmuş olabilir. Fakat gerçek neden farklıdır. Savaşlarda belki doğal olarak da insan ölebilir ve birçok kereler şehit olmayı insanlar isterler. Bunun önemi zamanın öneminden dolayı cihat burada tartışılmıştır. Tabii ki
kişi Allah Teala'nın yolunda cihada çıkmıştır ve onlar şehit olmaya hazırdırlar. Görünüşte ölüm manzarada değildir. Niçin burada ölümden bahsedilmiştir? Çünkü daha önceden Allah Teala'nın yolunda yolculuk ederseniz Muttum iddiasında bu hatadan dolayı ölümü kabul etmişsinizdir. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gittiniz ve düşmanlar tarafından yapılan iddialar budur. Bazı insanlar yolculuktaydılar. Onlar yolculukları esnasında yorgunluklarından ve acı çekmelerinden dolayı ölüyorlardı. Ve çok zor bir zamandaydılar. Kendileri kötü durumdaydı yolculuk esnasında ve onlar ayrıca şehitler olarak kabul edilir. İşte bu insanlar onların ölümünden de bahsedilmiştir. Çünkü bir nevi onların ölümleri Allah Teala'nın yolunda olmuştur. Allah Teala'nın rızası için olmuştur. Bu misyonerleri Allah Teala'nın yolunda ölenler, hatta onlar gerekli olarak öldürülmemelerine rağmen Allah Teala'nın rızası için uzun yolculuğa ve başka ülkelere giderler ve orada öldüklerinde bu ayet-i kerimede de anlatıldığı gibi onlara da şehit denilebilir. Onların şehitlik makamı Allah tarafından verilir ama biz de biliyoruz ki onlar şehitler arasındadır. Bu ayeti kerimeye göre Allah yolunda öldürülür veya öldürürseniz Allah katında size gelecek olan mağfiret ve rahmet onların topladıkları şeylerden elbette daha hayırlıdır. Müfessirler genel olarak çoğunlukla yecmaun kelimesi üzerinde düşünmüşlerdir. Yani toplamak. İlk önce niçin af ve ondan sonra rahmettir? Hangi mesele affedilmek ve hangi mesele rahmettir? Ben bunları size tanıtacağım diyor huzur. Allama Razi bu ayet-i kerimeyi tartışarak bütünüyle şöyle der: münafıkların şüphelerinde hiçbir şekilde insanoğlunun kaçması mümkün değildir. Ya öldürülecektir ya da ölecektir. Ölüm geldiğinde Allah Teala'nın yolunda öldürülmek bu dünyanın zevkini aramaktan daha iyidir. Buradaki ölüm de bir şehittir. Şehit olmaktır. Bu zevkin dünyevi zevklerle hiç alakası yoktur. Bu nedenle bir kişi cihada gittiğinde onun kalbi dünyadan uzaktır ve ahiret hayatına doğrudur. Sanki o sevdiğine yaklaşmıştır. O kişi, evde olan kişi dünya ile üzüntü duyar. Normal ölümünden üzüntü duyar ve öldüğünde de kendi sevdiğinden, yani sevdiği dünyadan uzak kalır. O öyle bir yerde bırakılır ki terk edilmiştir. Birinci kişi son derece şanslı, ikincisi ise son derece talihsizdir. Na hamza fakke sayı muttumu mittum olarak da okur. Diğerleri de ma ile okumuştur. Huzur bunu anlatmamız gerek değildir. Anlatılması gerekli değildir diyor. Lemağfiretin İbn Atiye Lemağfiretin da ölümü göstermektedir.
Bu ölüme mağfiret denilir çünkü affedilmekle ilgilidir. İmam Razi bunun anlamı o cezadan korkar, rahmetten de mükafatın uğruna kişi Allah-u Teala'ya ibadet eder. İbn Atiye mağfiretin kelimesi ölüm ve şehadeti gösterir. Bu demek değildir ki onlar katilin mağfiretle alakası vardır veya mevtun rahmetle ilgisi vardır dememektedirler. Her ikisi de katil ve katil mevtla beraberdir. Mağfiretin ilişkisi tam olarak onun tarafından açıklanmamıştır. Fakat söylediği şey bir kişi ölür veya öldürülürse onunla ilgili olarak ilk soru mağfirettir. Eğer affedilmemişse rahmetin sözü bile olmaz. Önemli olan mesele ölümden sonra mağfiret var mıdır? Allah-u Teala her ikisine de affedilmeyi söz vermiştir. Ya öldürülen ya da öldürülenle veya cihat yolunda ölenlere de Allah-u Teala onlara günahlarının affedileceğini söz vermiştir. Bundan daha fazla Allah-u Teala'nın rahmeti vardır ve bunun hiçbir sonu yoktur. İmam Razi bunun anlamının mağfiret, ibadet etmektir. Cezanın korkusun ile ibadet etmektir. Görünüşte ben bu fikirde değilim diyor huzur. Burada bu anlam yoktur. Burada ibadet değil, cihat vardır. İki türlü insan vardır. Bunlar Allah-u Teala'ya cezadan dolayı korkarlar. Onlara mağfiret verilmiştir. Bazıları ise Allah-u Teala'ya yakın olmak için ibadet ederler. Bunlar için rahmet vardır. Bu İmam Razi değildir. Esas itibariyle ben hayret ettim diyor huzur. Bu Ebu Hayyan Unsusi'nin referansıdır. Her neyse diyor huzur. Bu İmam Razi bunu söylemiştir derler. Niçin biz İmam Razi'nin kendi referansını almıyoruz? Bu referansı alan kişi göz önünde bulundurmamış. Özellikle bu ayeti kerimeye bakalım. Tefsiri Kasimi'de ilk ayeti kerimede katil veya öldürülmek büyük bir makamdır. İkincisi ölüm ilk önce söylenmiştir. Çünkü bu ölümde öldürülmekten daha iyidir. Bu ayet-i kerimede Allah-u Teala'nın yolunda savaşmaktan kaçmayınız Allah-u Teala'dan korkarak. Bu mesele de not edilecek şey. İlk önce öldürülmekten bahsedilmiş, daha sonra ölmekten bahsedilmiş. Ben bunu açıkladım. Acaba affedilmenin ölümle ve öldürülmenin de rahmetle mi ilgisi vardır? Niçin burada ilk önce ölüm ve ondan sonraki ayet-i kerimede ölüm ve ondan sonra öldürülmekten bahsedilmiştir? Özellikle Allah-u Teala'nın yolunda öldürülenler yani şehitler ve Allah-u Teala'nın cihadına katılanlar ve orada şehit edilenler de bu yüce amaç için Allah-u Teala'nın yolunda öldürülenler Sebilillah Allah yolunda bundan sonraki ayet-i kerimeden Allah yolundan bahsedilmemiştir ve genel olarak ölüm her zaman ortaya çıkabilir. Bu insanlara uygulanır ve cihatta öldürülmek daha fazladır. Sık sık olur. Ve doğal olarak ölmek daha nadirdir. Burada Allah-u Teala öyle güzel şekilde
bunun sırasını bu şekilde belirtmiştir. Bütün insanoğluna hitap edilmiştir. Ölümden korkanlar ne olursa olsun, ister öldürülün veya ölün, doğal olarak ölün. Unutmayınız ki aynı yere sonuç olarak döneceksiniz ve oraya geleceksiniz. Yani Allah-u Teala'nın önünde toplanacaksınız. Mimma yecmeun, bu tartışma tefsir Belbahir'de söylendiğine göre yecmeun yecmeuna gösterilmiştir. Çünkü dünyada kalmak isteyenler esas itibariyle burada, bu dünyada yaşamak istemelerinden dolayıdır. Onlar bu dünyanın lütuflarını toplarlar. Bunları bırakırsak öbür dünyaya gittiklerinde bütün bunları toplamanın ne anlamı var? Hiç şüphesiz o topladıkları malları terk edecekler ve bırakacaklardır. Hiç şüphesiz bu sizin kaderinizdir. Boş elle gideceksiniz. Ancak salih amel yaptığınız salih amellerle beraber gideceksiniz. Ancak taşıyabileceğiniz mallar bu salih amellerdir. Yecmaunun anlamı budur. Her iki ayet-i kerimede de konu açıkça anlatılmıştır. Burada birkaç şey not edilmesi gerekir ve size anlattım. Şimdi 160. ayet-i kerimeye geçelim. Febi ma rahmetel minallahi lintelehum, Allah'ın sana olan muazzam rahmetinden dolayı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bütün insanlık için rahmet olması burada bahsedilmiştir. Ve devamlı olarak kalıcı bir durumdur. Yoksa bir tesadüfi olay değildir. Kur'an-ı Kerim biz seni bütün insanlık için sadece müminler, Araplar için rahmet değil de her zaman ve her insan, her yaşayan ve her alemin kelimesi bütün bunları kapsar. Belki bir kişi sadece bu Uhud Savaşı'da uygulanır diye düşünürse bu çok cahil bir kişi demektir. Böyle insanlar dünyada bulunur ve gelip geçerler. Onlara rahmet edilmiştir. Onlara, herkese rahmet edilmiştir. Linta kelimesi rahmetle beraberdir. Bunun anlamı onun rahmeti müminlereydi veya müşriklere ve münafıklaraydı. Bu alemin bütün dünyayı kapsar. Bu nedenle bütün bu insanlardan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu bahsedilen insanların hepsine nazik davranırdı. Çünkü onun yaratılışıydı. Ve eğer sen kaba huylu ve katı yürekli olsaydın, huzur burada bu bir sudan bahseder. Kötü kokan bir sudur bu ve sanki bağırsaklardan çıkan bir su gibidir. Bu devenin hörgücünde bulunur ve kişi seyahatte olduğunda ve çok susadığında bu su devenin hörgücünde her zaman bulunur ve insanlar onu çıkartırlar ve çünkü uzun zaman o suyun orada kalmasından dolayı kokuludur ve içinde değişik asitler de vardır. Bu bir nevi kurtuluşun kaynağıdır ama insanlar tarafından hoşlanan bir durum değildir. Bu nedenle bu kişinin iyi ahlakıyla ilgili olarak kişinin ahlakı öyle güzeldir ki böyle bir kişi
o su gibidir ve o kişi tamam etrafındaki insanlar onunla beraber yaşarlar ama insanlar bunu kişi artık acilen istemedikçe onu içmez ve aynı yolda kişi zorla otomatik olarak böyle bir kişiyle kötü ahlakı olan veya katı kalpli olan kişilerle kişi uzaklaşır. O kişi uzaklaşır. Böyle kişiye yakın olmaktansa uzakta kalmak daha iyidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem eğer rahmetli bir kişi olacağına, yani bir sopanın bir ucunda rahmet, öbür ucunda fazıl, eğer taş kalpli olsaydın, galiz kalbi demek taş kalpli demektir ve bu kötü davranışlardan farklıdır. Bazı insanlar doğal olarak kötü yaratılışlı, kötü davranışlıdırlar. İyi davranışlı olanlar bile bazen sert kalpli olabilir, taş kalpli olabilir. Yumuşak kalpli insanların, bazen yumuşak kalpli insanların kötü davranışları vardır. Huzur, birçok insan bu taşlı bölgelerde yaşarlar. Çöllerde yaşarlar. Onların kalpleri taşlaşmıştır. Allah Teala eğer senin kalbin taş gibi sert olsaydı veya hiçbir şekilde sen mutlu bir yaratılışta olmayıp insanlara nazik davranmasaydın, bu insanların arasında Arap olmalarına rağmen, onların taş kalpli olmalarına rağmen genel olarak bu taş kalplerden bahsedildiği göre onlar sana düşman kesilecektir. Burada soru, niçin burada farklı şeylerden bahsedilmiştir? Rahmet ile huzur diyor ki bunun nedeni sadece onun iyi ahlaki, insanları Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e çeken güzel ahlaka değil, ayrıca insani kaliteleri vardı. Doğruluk kalitesi, bilgi kalitesi vardı. Öylesine bu bilgi sahibiydi ki ancak bir kişi son derece kötü olmadığı sürece ondan kaçamazdı. Ondaki çekicilik Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'de öylesine güçlü ve öylesine çekiciydi ki herhangi birinin ondan kaçıp gitmesi mümkün değildi. Allah Teala sadece ondan kaçanlar, eğer son derece korkunç olarak kötü davrananlar ve ancak senden hangileri kaçardı? Eğer senin kalbin taş gibi olsaydı bu insanlar senden kaçarlardı. Fakat tam bunun aksi olarak sen rahmetlerle dolusun ve sen onlara yumuşaksın. Senden nasıl kaçabilirler onlar? Bu konu ile ilgili olarak bazı insanlar tamamen farklı düşünürler. Ben yine bundan bahsedeceğim diyor huzur. İlk önce size Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yüceliğinden bahsedilmiştir burada ve size bunu açıklamak istiyorum. Bizler onu terk edenlerden bahsediyorduk. Bu nasıl olmuştu? Bu olay nasıl olmuştu? Burada belirtildiği gibi son derece zorunluluk vardı ve bazı nedenler vardı. Çünkü sen iyi ahlakla donanmış durumdasın ve rahmet veren ve yumuşak kalplisin. Onlar için senin gibi birini bırakmak kolay değildi. Onların çaresizliği ortaya konulmuştur. Fa'fu annem fagfir lehum, doğal ona rahmet ile muamele et, çünkü o öyle büyük bir hastalık değildir. Durum öyleydi ki onlar zorunlu olarak onu terk ettiler. Hiç de ondan mutlu olmamasından dolayı değil idi. Eğer bu böyle olmuş olsaydı
Bundan sonraki ayeti kerime "Fa'fu annem festagfirhum" demezdi. Bu iki şey öyle tezattır ki sonuç bundan çıkartamaz. Bir taraftan sen şuysun, şöyle iyisin. Buna rağmen senden insanlar seni tanımadılar. Niyetli olarak senden ayrıldılar, terk ettiler. Onun için onları affet değildir. Böyle düşünmek çok yanlış bir davranıştır. Şii müfessirlerin veya Hristiyan Orta Doğu bilimcilerin aklına gelmiş olabilir. Samimi olan kişiler hiçbir zaman bu şekilde düşünemez. İşte bu insanlar bu ayeti kerime üzerinde düşünmemektedirler. Kendi kalplerindeki hastalığı gösterir bu. Daha sonra bu ayeti kerimeye döneceğim. Fa'fu anne tamamen açıkça demektir. Aynen bir tahta gibi hiçbir şey kalmamış, bazı yerler tamamen gitmiştir. Aynen onun gibi, aynı yolla kesinlikle hiçbir şekilde, herhangi bir şekilde bir aklında onlara karşı bir şey olmasın. Onlar seni sevenler, sana bağlı olanlar, onların yaptığı hatalar ve estağfirlahum, estağfurullah yerine sen onları affetmene rağmen ayrıca Allah Teala'dan da onların affını dile, çünkü o olay çok büyüktür. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yalnız bırakmışlardı. Ne durumda olursa olsun bu çok büyük bir olaydı. Bu olay olduğunda onların malları onlarla olmamış olsaydı diye düşünmüşlerdir. Bu ayeti kerimede belki sizin kalbiniz temizlenmiştir, onlara karşı bir kötülük kalmamıştır, ama ayrıca onlar için de af dile ve onları yatıştır ve onlardan uzağa gitme. Önemli olan şeylerde onlara danışmaya devam et. Ve huzur, niçin bunu söylüyorum devamlı olarak onlara danışmaya devam demek? Çünkü bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in başlangıcından beri davranışıydı. Bunu söylemek yanlıştır. Bu durumda Allah Teala ona bu insanlar seni sen onları dinlemediklerinden dolayı onlar seni terk ediyorlar. Böyle bir anlam yoktur bazı insanların söylediği gibi. Çünkü Uhud Savaşı tartışmayla başlamıştı ve onların danışmalarını ve önerilerini dinlemekle problem ortaya çıkmıştı. Allah Teala gelecekte bu tartışmalar gelecekte demek onların söylediklerini dinleme, onların önerilerini dinleme. Allah Teala فَاِذَا أَزَمْتَ تَوَكَّلُّ عَلَى. Bu olayda bir tartışma yoktu, danışma yoktu. Tabii ki danışma vardı ama o onların önerilerinden hoşlanmamıştı ve onu hoşlanmadığını söylemişti ve onlar ısrar ettiklerinde bu öneriyi veren, ondan sonra onların hatırı için lentenehum öylesine yumuşak kalpliydi ki onun kalbi onu onları dinlemeye zorlamıştı. Çünkü o öylesine ısrar ediyorlardı ki o sevdikleri insanlar işte bunu aklında tutuyordu. Esas itibariyle Bedir Savaşı'nda ondan sonra genç insanlar gelmişti, dışarıdan gelmişlerdi. Onlar yeni Müslümanlardı ve onlar Bedir Savaşı'nın olayını duyduklarında Müslümanlarla beraber savaşmak istiyorlardı. Uhud Savaşı olduğunda yine tartışma, bir gece önce tartışma vardı. Tartışma, Medine'nin içinde mi kalalım da savaşalım yoksa dışarıya mı çıkalım? Gelen orduyu orada mı karşılayalım Uhud'da?
diyorlardı. Bazı sahabeler dışarıya gidelim ve savaşalım ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve bazı sahabeleri ise bu dan hoşlanmamışlardı. En iyi savunma bu durumda Medine'de kalmak diye düşündüler ve bunun nedenlerinden birisi çünkü onların anlaşması vardı. Bütün Müslümanların lehine savaşması gerekiyordu. Abdullah bin Übey'in Mesulü aynı fikirdeydi. Eğer Medine'de kalır ve savaşırsak biz daima böyle savaşırız ve bütün çocuklar, kadınlar hep beraber oluruz ve insanlar evlerinin tepelerinde taş tutarak taş atmalıdırlar. Abdullah bin Übey Medine bu şekilde hiçbir zaman yenilgiye uğramadılar. Ne zaman Medineliler Medine'nin içinde kalmışlarsa hiçbir zaman yenilmediler. Bunu önermişlerdi. Tabii ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendi fikrinden burada bahsedilmiştir. Sen tartıştın, evet, onları dinledin çünkü yumuşak kalpliliğinle dinledin. Şimdi bundan sonra artık فَاِذَا زَمَمْتُ وَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ artık karar senin olacaktır ve günün sonunda sen bir karar verdiğinde artık insanlara güvenme ve Allah-u Teala'ya güven. Çünkü sen karar vermektesin ve Allah-u Teala'nın talimatıdır bu. Emir meselesi burada çözümlenmiştir. Bundan önce bizim herhangi bir emrimiz var mıdır, yok mudur? Bütün emir Allah-u Teala'nın elindedir. Buna bir tezat teşkil etmez. Emir Allah-u Teala'nın elinde olduğunda nasıl olur da biz belki de böyle bir karar doğrudur fakat bu Allah-u Teala'nın kararıdır diyemezsiniz. Ancak Allah-u Teala'nın peygamberi bu karara dahil edilmiştir ve onun aklı, fikri de aynı kararı vermiştir ve doğru demiştir. Böyle karara Allah-u Teala'nın kararı denilir. Bir taraf, bütün insanları bir tarafa bırakarak peygamber de öbür tarafta olduğunda Allah-u Teala emir, Allah-u Teala'nın emridir. Allah-u Teala'nın emri olmasından dolayı Allah-u Teala'nın emrine boyun eğin ve ona güvenin. Ve karar bu şekilde olmalıdır ve insanlar sana hiçbir şey yapamazlar eğer Allah-u Teala'yı ihtiyacın varsa insanlar sana bir şey yapamaz. İşte bu konu burada anlatılmıştır. Bu nasıl değişmiştir ve nasıl şekil almıştır size söyleyeceğim. Allah-u Teala innallaha hubbul mutevekkilin. Allah-u Teala'ya güven. Bu sadece bir anlaşma meselesi değildir. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'ya güvenmesi emredilmiştir. Burada sevgi konusu özellikle onların hatırı için doğrudur. Sen karar verdiğinde Allah-u Teala'nın rızası için ve ona güvendiğinde bu sadece sen esas itibariyle Allah-u Teala'nın emrine tabi olmakla kalmayıp sen benim sevdiğimsin, sevgilimsin. Kim sevdiğini terk edebilir? Bu Allah-u Teala'ya güvenme meselesi değil. Allah-u Teala özellikle en çok Allah-u Teala'ya güvenenlerin en büyüğüdür. Burada tekil olarak bahsedilmiştir. Bütün insanlardan bahsedilmiştir ama hitap Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'adır. Ve ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sen karar verdiğinde tabii ki danışacaksın onlara fakat karar senin olacaktır ve sen karar verdin mi Allah-u Teala'ya güvenmelisin ve bu nedenle mütevekkilindeki sevgide en önemli olan varlığa
Allah Teala'ya güvenilmesi istenmiştir. Şimdi bu ayet-i kerimenin tefsirine geçiyorum. Şimdi bugün ekstra zamanımız mı vardır yoksa 1,5 saatimiz mi vardır? 15 dakika daha ilave vaktimiz var değil mi? 10 dakika geç kaldım. Bunu sonunda yapacağız. Kararlaştıracağız. Akrabil Mavelin ve Müncet'ten Linda bunun tartışması lana lahu ve tafahu yukala la yusabaka ve la tuhaşimhum, yani sen kalbinin bir köşesinde sahabeler için yumuşak bir yer tuttun. Lana, onlar farklı şekilde tartışmışlardır ve hepsi aynı किसी से नरमी का सलूक करना, मुलाकात का सलूक करना, नरमदिली का सलूक करना। fikirdedirler. Yani bir kişiye karşı yumuşak kalpli olmak. Fazlan, ये फिल्म से मुफ्तार है जिसके माने ऊँट की उड़ियों में जमा रहने वाला पानी है। yumuşak olmayan ve devenin hörgüçünde bulunan güzel olmayan bir sudur. Hiç içilemez. Garaza la güçlü olmak. Ya eyyühellezine amenü. कुफारा वल मुनाफिकीन वगलूज अलैहिम तौबा आयत Tövbe suresi 72. ayeti kerimede buna örnektir. Galizen kalp demek bir kişinin sert kalpli, taş kalpli olması demektir. सख्ती को कहते हैं। इस्तगलज़ा जब पौधा İstihreza मजबूत हो जाए तो bir bitkinin artık sağlamlaşması demektir. Diğerleri de aynı anlamı verir. Bir kelime, faz kelimesi जो जोए के Süve ile yazılmış ve daha önce de tartıştık bunu diyor huzur. Len fazlu min havlik, दुआत के bu zatla yazılmıştır. Bu nedenle biz el fad dediğimizde dal değil taat olması lazımdır. Bazı insanlar को जोए की तरह bunu zoe olarak okurlar. बताना चाहता हूँ। Farklılığı söyleyeyim size. रहमत मिन अल्लाह लिनका लहुम वलौ कुनता फज़्ज़न गलीज़ल क़ल्ब। जोए को Fatzan kalbede zey kullanmıştır. दांतों से आगे निकल Burada dil dişlerin biraz üzerine gider. İşte पैदा हो। bu z sesi böylece çıkar. Zatla beraber çıkar. Dil birazcık sağa doğru kayar. Bunu telaffuz ederken ve dal ve zat arasında bir sestir. Ben bu konuda tam uzman değilim ama Araplar bunu dinlediklerinde ben आवाज़ निकाल सकता हूँ वो ये है। onlardan af diliyorum. En yakın ses söyleyebileceğim ve çıkarabileceğim ses budur. Fadlanın anlamı bir şeyi paramparça etmek, parçalara bölmek पारा पारा ve bir şeyi kırmak ve böylece फिद्दा चांदी को onun paramparça olmasıdır ve ayrıca başka bir anlam gümüştür. के माने हैं मुतफर्रिक और मुंतशिर हो जाना। Ayrıca paramparça olmak ve dağılmak anlamı vardır. Aynı konu da बदल जाए तो और माने biraz değiştirdiğinizde farklı anlam ortaya çıkar. पैदा राव Ve izara ticareten तरह की lahvan Cuma suresinde Allah Teala bu insanlar तिजारत को देख ticaretleri gördüklerinde, bazı oyunları gördüklerinde seni terk ederler ve sen नहीं है खुद esas olarak diyor huzur bu ibadet anında değil, Cuma hutbesi anındadır. Ben feddu fin kavlik, फद्दू हो जाते हैं। मतलब ये feddu sizden feddu olurlar. Yani bunun anlamı etrafınızdan kaçarlar ve वापस से oraya buraya dağılırlar ve senden ayrılırlar. मुश्तमिल हो रहे हैं। Onları bir araya getirmek belki बुनियादी मफहूम fadlın anlamı burada uygun görünmez çünkü dağılmak, paramparça olmak हो कहा जाए minkada से बिखर जाना। तो मुराद ये है कि उससे परागंदा हो जाए, anlam उस इज्तिमा को छोड़ दें o और किसी और toplantıyı bırakırlar ve başka bir yerde giderek orada toplanırlar.
Şavir'in temel anlamı वो है शहद में छोड़ना। balı sıkmaktır. शाबिरहुम फिल अम्र, Şavilhum min emr, शहद को निकालना, balı bal kovanından çıkartmak, sıkıp almak ve mumunu ayırmak. Bu çok güzel bir अजीब माने रखता benzetmedir, anlamdır जिसका इस्तेमाल कुरान करीम ve çok tuhaftır. माने की Bunun anlamı da कर किया। Kur'an-ı Kerim'de kullanılmıştır शहद की ve dinin anlamında kullanılmıştır. Bal arısı जब वो अपनी जुबान पर karar verir ve खाती है तो वो सिर्फ उसको उसी तरह çiçeklerden nektar alır ve आपसे उसमें कुछ midesine doldurur. Bu sadece içeriği almakla kalmayıp onu tükürüğüyle birleştirir ve ondan sonra bala dönüşür bu. Bu insanlar इस तरह आंखें बंद करके चलने वाला हो karar verilenler aynen olduğu gibi alırlarsa o şavr buna uygulanmaz. Kişi bu önerileri alarak kendi düşüncesini de kendi kararını चीज छोड़ते हैं उसमें onda olmalıdır ve खास जौहर को तलाश करके उसको निकालते हैं। ayrıca en iyi nektar सफाई होती है। alınmıştır ve bunu sıkıp çıkartınca bundan da en iyisi seçilmiştir. लेकिन मिनों Bir kişinin fikrini almak ve onu olduğu gibi kabul etmemek, kendi zekasıyla onu analize etmek ve onun en iyisini kabul etmek, और फिर उसके बाद en iyi yolu kabul etmek ve और आखिर पर ve जब वो तैयार bunu hazırlayıp फिर भी उसी hazırladıktan sonra o zaman dahi सूरत में उसको इस्तेमाल onu temizleyerek onu öylesine güzel kullanmanın इसके इसमें herhangi bir yabancı bir karışım olmayınca işte bu बाद में balın toplanması, ister bu तैयार करने वाला çiçekten olsun veya ister असल में सबसे अहम किरदार bu balı kendisi kullansın, alı bu balı yapan yaratık bütün bunları yapar. Aynen bunun gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e uygulanır, bunun anlamı en iyi şekilde uygulanır तजुर्बे के बाद ve अहमियत तो रखती है। sahabelerin fikirleri tabii ki önemli olmasına rağmen ta ki sizin kararınız bunda olmadığı sürece ve siz ना हो जाए onların tartışmalarının bir bölümü olmadığını sürece o tartışmanın aynı önemi yoktur. Şifa-i nas, insanoğlu için bir şifa vardır. Bunda büyük bir zafer vardır demek değildir. Allah Teala bu kararı vermenizi emrediyoruz. Bütün bunları dinledikten sonra tartışmaları onu aklınızda analize ediniz ve kararınız kendi kalbinizin kabul ettiği olmalıdır ve buna göre davranın ve cesaretle bunu yapınız. Başka insanların ne söylediğini düşünmeyiniz. Bu kesinlikle söylediğiniz, karar verdiğiniz şey doğrudur. Bundan sonra Allah Teala'ya güvenin ve siz Allah Teala'ya güvendiğinizde bu karar kaybolmayacaktır ve ondan sonra güvendikten sonra sevgi vardır. Niçin korkmaktasınız siz? दिलदारी की İnsanların hatırı için neden siz उनकी तरफ झुक जाता है। bazı insanlara gereğinden fazla boyun eğmektesiniz? शाबिरहुम के मुतल्लिक एक Şavirhum'la ilgili olarak 111 पर लिखा है Nur-u İrfan कि ये adlı kitabında 111. sayfasında हज़रत अबू बकर İbn Abbas'tan alınmıştır. Hazreti Ebu Bekir है जैसे बादशाह ve Hazreti Ömer zamanında indirildiğinde sanki Şiilerin yaptığı gibi बेवजह महदूद करने belli ayetler सब इख्तिलाफी Hazreti Ali ile ilgilidir demektediler. Bu sınırlamaktadırlar Kur'an-ı Kerim'e. Eğer doğru dürüst Kur'an'ı anlamak istiyorsanız birbirleriyle olan referanslarıyla anlayınız. Bu ayetlerin birbirleriyle öylesine ilişkileri vardır ki onlar bir konuyla başlarlar ve ondan sonra
kelimeler खिलता है जैसे फूल खिल रहा है। artar ve uzmanlar bu anlamları bir önceki ayetlerden alırlar. Bu öylesine güzel bir çiçek demetidir ki hiçbir ayet-i kerimede जिनका ताल्लुक bunları anlamak için मारूफ तारीखी वाक़ herhangi başka bir उस सूरत में जरूर है कि vahiye gerek yoktur. Ancak özellikle belli bir olay varsa bu durumda bunun araştırılması lazımdır. Neden vahiye gereklidir diye. Bu özellikle bu konu çok uzağa götürülmüştür. मशवरा क्यों होगा, Huzur आखिरी सूरत में मशवरे bunu निकलेगी। size açıklıyorum. Niçin danışma olmalıdır ve son karar ne olmalıdır? Hazreti Ömer ve Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhular neler yapmışlardır? Sanki onlar da bazı Sünniler böyle şeyleri uydurmuşlardır. Kendi Şiilere karşı kendilerini korumuşlardır. Azamanın anlamı nedir? Azam demek kendi konusunda başarılı olmak ve gayret sarf etmektir. Karar azayim kişi वो अज़मा bir şeye üfleyen ve sihir yapmak isteyen kişidir. Ve ondan sonra başka bir क्षमता आले anlam azama कसम खाकर कोई बात करे bir şey söylemek, bir kişi hakkında yemin etmek ve bir şey söylemektir ve hiç şüphesiz bu kesinlikle bunu yapacaktır. Ve izazamta bunun tercümesi ne demektir? खाने वाला Anlam अपने aynen bir şey adına yemin eden kişi onun kesin olduğunu ve o ne olursa olsun ondan vazgeçmeyeceğini ve öyle karar vermiştir ki sanki yemin etmiştir ve ne olursa olsun bu açılamaz. İşte eğer bu karar peygamberin kararı ise फिर वेवर नहीं करना, bundan sonra bundan vazgeçmemeniz gerekir ve जो फैसला कर ले bunu bırakmamanız gerekir. Bir kere karar verdiğinizde Allah-u Teala'ya güvenin ve kesin olarak bu karara tamamen uyulmuştur diye emin olunuz. बाकी सारी जो है ना बहसें Bunun dışında bütün tartışmalar diyor huzur. जो मैं बयान कर चुका हूँ, Aynı konuyla ilgili olarak ben bunları zaten açıklamıştım diyor. अगर दौरान नजर आई तो मैं आपको बता दूंगा। Eğer başka bir şey görürsem bahsetmeye değer. Bununla ilgili olarak size bildireceğim diyor. बात करते हैं कि शाबिर हूँ कि जरूरत Bazı insanlar जब नबी Şabirihum demenin anlamı nedir? Eğer peygamber Allah-u Teala'ya güveniyorsa ve Allah-u Teala'dan hidayet alırsa Şabirihum'un anlamı niçin burada tartışılmıştır? Bununla ilgili olarak İmam Şafii şöyle yazar. फैसला लेना उसकी शादी के मुतालिक यूं ही दिलदारी की खातिर है, इसकी कोई अहमियत नहीं है। तो उन्होंने ये फिर Bu kararı almak, karar vermek भी वैसा ही मामला veya başka birine örneğin evlenmeyen bir kızın evlilikle ilgili olarak fikrini almak aynen birini mutlu etmektir. Esas gerçek de bundan böyle bir fikir sormak gerekmez. Bu yanlıştır diyor huzur. Eğer danışmaya bakarsanız bal arası farklı farklı yerlerden deneyimlerini getirir ve hikmetlerini bir araya getirir. Getirin onu, alın ve analize ediniz. Tatmin olduğunuzda ve sizin fikriniz de onların fikriyle aynı olursa bu şeyler kabul edilir. Bir kere olduğunda o zaman Allah-u Teala'ya güvenin. Eğer sizler başka birinden fikir isterseniz sadece onları memnun etmek için insanlar sizden kaçıp gidecektir. याद आता है। Huzur, biz küçükken oynardık. Kaçım bitti. Bazı çocuklar
Ben bizim oyunumuza seni dahil etmeyeceğiz. Biz onlara peki de şimdi sizin gelmenize izin vereceğiz. Kaybeder veya kazanırsanız fark etmez. Biz buna hiç aldırış etmeyiz. Bu bir ekstra gibidir. Nasıl olur da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir şeye böyle bakabilir? Onlarla konuşup da onlara aldırış etmemesi, onların fikirlerine aldırış etmemesinin anlamı nedir? Allahü Teala sen yumuşak kalplisin ve onlara merhametlisin. Onlar seni sevmektedirler. Onlar sana bağlıdırlar. Şaverihum'un senaryosu da bal arısının senaryosu ortaya gelir. Bu tartışmalar gerçekten gerçek ayet-i kerimenin gerçek anlamıyla alakası yoktur. Ve şöyle diyor, huzur bu Araplarla ilgilidir. Araplar tartışmamaktadırlar. Onlar danışmamaktadırlar. Onlar onun için bundan hoşlanmamaktadırlar. Önemli olan şey böyle olayla ilgili olarak ne zaman bunu yapmış? Bunu söylemenin ne anlamı vardır? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onların fikirlerini tekrar tekrar sormuş ve onların fikirlerini kabul etmişti. Bu kabulde öyle tehlikeler zorunlu olarak içinde vardı bu kararların. Bundan kaçınmayı çalıştı ama bazı bu insanların gördüğü tehlikeler gerçekleşti. Eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 50 kişiyle o vadiyi korumamış olsaydı ve dışarıya çıkmış olsaydı, Uhud Savaşı'nda savaşsaydı bu çok tehlikeli olurdu. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 50 kişi ile bu vadiyi koruması yapmamış olsaydı felaket olacaktı. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem nasıl Allahü Teala verdiğin karardan sonra onlara da danış ve onlarla da danış ve onların fikirlerini al ama gelecekte onları sadece onları mutlu etmek için dinleme, mutlu olmaları için dinleme. Karar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den alınmamış ve onlara verilmemiştir. Karar tam tersi olarak onlardan karar alınmış. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in omuzlarına verilmiştir karar verme işi. İmam Razi bir anlam üzerinde duruyor ve feyzen galizen kalbi arasında ne fark vardır? Feyz eder bir kişi nazik olmayan bir kişi olup diğer kelimenin ise taş kalplilikle ilgilidir. Daha önce bunu tartıştık. Yeni bir nokta Ruh-u Rumani de açıklanmıştır. Fazlın anlamı kötü davranmak ve bu aşikar olan bir kötü davranıştır. Sözlerde de açıktır. Kötü davranış ve kalbin kötülüğü ile davranışları demek yanlıştır. Taş kalpli olmak farklı insanlarda vardır ve kalıcı olarak da olabilir, geçici olarak da olabilir bu dünyada insanlarda. Berrül Mahud'de çok iyi anlamlar verilmiştir ve güzel anlamları bulmuşlardır. Fa'fu annhum ve estağfir lehum'la ilgili olarak şavirhum zikredilmiştir ve bu uygun bir kelimelerdir. Çünkü bu insanlar tamamen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tarafından affedilmişlerdi ve onlar yine
fikirlerini ortaya koymuşlardı. Çünkü onlar takva sahibi insanlardı ve onlar Allahü Teala'nın ne istemişse onu yerine getirmişlerdi ve onlar tartışmışlardı ve Allahü Teala जिनके मुतल्लिक तो खुदा से उनके लिए बख्शिश bu insanlardan, yani इस बात के अहल हैं kötü düşünceli olan insanlardan fikirlerini sorma. Ancak Allah-u Teala'ya ait olanlar ve takva sahibi olanlardan fikir alınız diyordu. Bu Bahir-i Murid'de çok güzel bir anlam açıklanmıştır diyor. Bazı insanlar fel amir savaş demektir. ये वही शान नज़ूल Savaş meselelerinde ile ilgilidir diye bu doğru değildir. Şan-ı nüzülle beraber olan başka bir şey vardır. Bu devamlı bir konudur, sonsuz bir konudur ve bütün duruma uygulanır dünyadaki. Sadece bunu belli bir zamana bağlı kılmak, सिर्फ belli bir zamanla birleştirmek doğru değildir. चुनाचे तफसीर कासमी Bazı insanların dediğine göre महासिन तावीज़ bunun anlamı birisiyle tartışmak, कासमी में ये दर्ज है दीन के मामले में tefsir anlamında bu başka bir fikirdir. अमूर Din konusunda मौके पर फरमाया danışmak'nın आलमों बे anlamı budur diye düşünürler. Çünkü bir nedenle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerine dünya işlerinde siz daha fazla bilmektesiniz. Belki जो जिनकी नर्सरी तैयार bu olaydan bahsetmek dediler. जगह से उठाकर Hurma fidanları ekilmişti ve bazı sahabeler bir yerden onları öbür tarafa taşıyorlardı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de onlara bakıyordu ve onları görerek bunları bir yerden öbür tarafa taşımanın anlamı nedir? Bu nimetlidir diye düşünmüşlerdi ve ondan sonra orayı bıraktılar. Kısa bir aralıkta bütün ağaçlar öyle canlı kalamadılar लेकर आए यार ve आपका ağaçlar büyüdüklerinde doğru dürüst yer olmamıştı ve ağaçlar ölmüştü. Onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e giderek ज़राअत के मामले ve şikayette bulundular. मतलब तुम्हें कह दें Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, ben peygamberim, siz ziraatı bilirsiniz ve sizler bana söylemeniz gerekir. Bana bununla ilgili olarak söyleseydiniz. Ben bazı Ahmedileri gördüm diyor huzur. Bazı Ahmedileri tanıyorum. Onlar bana belli dünyevi işlerden sorarlar ve bütün olaylar şimdi önümde değil. Sadece bana şimdi durumlar değişti demektedirler ve bu meseleyle ilgili olarak başka detaylar var demektedirler ve onlar bana bunu söylememektedirler ve bu karara bağlı kalarak bütün hikayeyi bana anlatmazlar. Onun için ben insanlara söylüyorum, bir fikir bana sorduğunuzda bütün meseleleri önüme getiriniz ve eğer istemiyorsanız, bir şeyi dünyevi meselede kabul etmek istemiyorsanız ve buna karşı bir şey varsa bana söyleyiniz. Belki kalbinizde bu और फिर चुप करके उस पर şu meseleler göz ardı edildi ve şu karar verildi diye düşünüyorsanız bunun üzerinde durmayın ve kesin olarak कि बाज़ दफ़ा मैं एक फैसला करता huzurun bundan fikri vardır diye düşününüz. Hz. Müslim Maud bazen karar verir मुझे उस वक्त ve ondan sonra bu dini bir mesele bile olsa मैंने एक और फैसला किया था जो मुख्तलिफ था ben hatırlıyorum aynı karar, başka bir karar vermiştim भी होता है कि belli şartlarda ve siz bilmektesiniz ki bu böyle kararlar olmaktadır. वो बात मान लेते Daha önceki meseleleri bana söyleyeceklerine इसलिए मैं मुस्तकिलन हुक्म tam tezat ortaya çıkar ve जिसमें तुम ये समझो कि किसी ve ne zaman bir karar vermişsem bu वो वजह पेश करके दोबारा मुझ तक पहुंचा başka bir जब तक
मैं दोबारा फैसला İkinci kez buna baktığınızda bana söyleyiniz, सिवाय इसके कि बाद yeni bir karar vermediğim sürece फिर से अमल करना onun üzerinde aynı fikirde olmayınız. Bazı meselelerde kişi karar vermekte veya davranmakta gecikmemelidir. Böyle meselelerde, bu tip meselelerde तुम आलम बे उमूर दुनिया को में है bana रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि mümkün olduğu kadar danışılmalıdır. Mümkün olduğu sürece kısa sürede danışılmalıdır. İşte burada bu gibi şeylerden tartışılmaktadır. Burada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in tevazusu göz önündedir. Dünyevi meselelerde de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kararları hikmete dayalıdır. Ve burada görünüşte, आलिम हो görünüşteki meselelerde, फैक्ट्स का इल्म है मुराद ifadelerde siz dünyayı benden daha fazla bilmektesiniz. Bunun anlamı, bazı konular vardır ki ziraatle ilgili olarak siz bunu daha iyi bilirsiniz. Siz her günkü deneyimlerinizden dolayı bu olaylar benim tarafımdan bilinmemektedir ve karar bu nedenle yanlış olabilir. Eğer konu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tarafından biliniyorsa, onun kararı başkalarıyla olanların kararıyla karşılaştırılacak olursa, dünyevi meselelerde olsa daha iyi olacaktır. Bütün konuyu bilmemek farklı bir şeydir. Buradaki alem işte böyle meselelerdir. बाद ने कहा है कि Bazıları şöyle diyor, उन लोगों ने जिन्होंने तुझसे इराज किया और शिकस्त खाने के बाद तेरे पास आए उनके लिए senden ayrılıp gidenler ये दुरुस्त नहीं है ve yenilikten sonra sana gelenleri मौजूद करने gelenler af dilemişlerdir. Bu doğru değildir. Bu ayet-i kerimenin uygulanış alanını sınırlandırmak demektir. Ama Cemalettin Kasimi kendi kitabında aynı şeyden bahsetmektedir. Bunu açıkladım diyor huzur. शुरू ही नहीं हुआ वो कहते हैं कि आप तो Burada yeni bir danışma yapılmamıştır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendi sahabelerinden daima fikir alırdı. अपने Önemli olan aynen savaşlarda da olduğu gibi fikirlerini sorardı. Hanımlarından da fikirlerini alırdı ve इस मौके पर बदर के मौके पर मशवरा किया Bedir savaşında bir tartışma oluyordu ve referans vererek तो मिक़दाद बिन असद ने unuttunuz mu Bedir savaşında रसूलुल्लाह हम वो लोग नहीं हैं जैसे मूसा की कौम fikir alınmıştı. Sahabeler ayağa kalkarak bizler bu insanlardan değiliz. Musa Aleyhisselam'a git ve siz Musa gidin. Musa sizin Rabbinizle gidin. Savaşın, biz burada oturacağız ve bekleyeceğiz. Aslında biz sizin sağınızda, solunuzda, önünüzde, arkanızda savaşanlardanız ve düşmanlar size yaklaşmaya cesaret edemeyeceklerdir. Ta ki bizim ölü bedenlerimizden atlayarak ancak size ulaşabilirler. Bu da göstermektedir ki onlara fikirlerini sormuştur Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hikmet burada ileriye sürülmüştür. Bir tarafta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e özel bir talimat verilmiş ve bu da göstermektedir ki bu devamlı bir danışma müessesesidir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetinde ve orada danışma olduğunda belli zayıflıklar kalplerde temizlenir. Eğer kişinin zayıf fikri varsa onun bunu kalbinden çekip atması mümkün değildir. Eğer bu karar müessesesinde ise bütün taraflar kendi fikirlerini ortaya koyduklarında burada aynı fikir ortaya çıkar ve bu insanlara enerji verir çalışmak için ve kendilerine ve amaçlarına daha fazla inanırlar. Bu olay Bedir Savaşı'nda
ortaya çıkmıştır. अंदाजा करें Mutat bin Asbat bunu söylediğinde insanları hayrete düşürmüş olabilir. Düşünebiliyor musunuz ki ne kadar çok cesareti getirmiştir ve nasıl cesaret यकीन दिल पर जम गया होगा bundan dolayı gösterilmiş ve bundan dolayı nasıl kesin olmuşlar ve nasıl da कि या रसूलुल्लाह आप हमसे मशवरा मांगते हैं akıllarında savaşmak için kesin कि आप हमें karar olmuştur. Başka bir kişi daha कोई जान siz bize fikir sormaktasınız. Eğer bize बाद में gidin ऊपर ये भी इल्जाम लगाएंगे कि बिखरने वाले bu जो डरपोक रसूल वसल्लम के छोड़ के जाने वाले थे atlarımızı alıp da sizin için okyanusa gitmemizi isterseniz ben bunu söylüyorum. Belki bazı insanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i terk etti diyebilirler. Bu tamamen yanlıştır. Eğer bu sahabeler kendilerini çok sevmiş olsalardı bunu Bedir Savaşı'nda da denediler zaten. İşte bütün bunlar iddialar olup tamamen yanlıştır. Ve burada hiçbir gerçeklilik yoktur. हज़रत अक़दस मसीह मऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं तर्जुमा इसका ये Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle der. और अगर तू Allah Teala'nın lütfuyla yumuşak kalpli oldun. Eğer sert kalpli olsaydın hiç kimse sana gelmez ve senden ayrılırlardı. Bu nedenle söylediği şey çok önemlidir. Tevekkül से तोड़ और एक तरफ जोड़ का नाम है bir taraftan फैज़ा आज़म güveni bozar, öbür taraftan मुराद ये है कि हर öbür tarafa bağlar. İza azamte ve tevekkül alallah. तू तेरा Bir tarafta insanlara güvenin var. Bir karar verdiğinde bu bağlantı Allahü Teala insandan Allahü Teala'ya çevrilir. Bu güvenin anlamı budur. Bir taraftan bağları kopartarak öbür tarafa bağlamaktır. Bu çok güzel bir anlamdır ki bu anlam en mükemmel olarak Allah-u Teala'ya Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah-u Teala'ya güvenmesinde görülür. Mesih aleyhissalatü vesselam आदमी की मिसाल भी Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah-u Teala'ya güvenmesiyle ilgili olarak çok güzel bir tartışmayı ortaya getirmiştir. Sahabeler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i görmeye gelmişler ve devesini dışarıya bırakmış ve Allah-u Teala'nın Resulüne gelmişti. Dışarıya gittiğinde devesi gitmişti ve tekrar geriye gelerek şikayette bulunmuştu. Ey Allah-u Teala'nın Resulü, seni görmeye geldim ve Allah-u Teala'ya güvendim. Bu nimetli toplantıda devem orada kalacaktır. Fakat buna rağmen o gitti. Allah-u Teala'ya güvenmek bu değildir dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. İlk önce deveni bağlaman ve ondan sonra Allah-u Teala'ya güvenmen gerekir dedi. İşte और उसके बाद बहमों में मुब्तला bu yolları terk etmemeniz gerekir ve जो नफ्स hiçbir şekilde şüpheye düşmemeniz gerekir. कोई भी है तवक्कुल Bütün bunlar गलत बात खुदा ने जो तौफीक दी onlara उसके बाद güvenmek demek değildir. Allah Teala size ne güç vermişse onu yerine getirin ve ondan sonra her şeyi Allah Teala'ya bırakınız. जैसे मालिक का फैसला है Eğer buna rağmen hala zarar görüyorsanız bunu kabul ediniz çünkü bu Allah Teala'nın kararıdır. Bu insanın kalbini sağlamlaştırır. Eğer bir kişi sizinle ilgiliyse ve o hastaysa, sizinle akrabalığı varsa ve o hastaysa, bu ilişkileriniz Allah Teala ile var ise ve bu ilişki Allah Teala ile kurulmuşsa Allah Teala'nın verdiği karardan mutlu olmanız gerekir. और असबाब से जुड़े रहें उनका ये जोड़ कटता नहीं है और उसका जो यकीनी Allah Teala ne yapmışsa ondan mutlu olursunuz. मर्जी के खिलाफ फैसला हो जाए İnsanlara güvenenler ise और बेसब्री दिखाए eğer karar onların istediklerine karşı ise इसका मतलब है sabırsız olurlar ve bize ne oldu derler. Bunun anlamı bu imkanlara güvenmektedirler ve böylece çaresizlik içindedirler. Böylece şikayet etmemeleri gerekir. Eğer Allah Teala'ya güvenmiş olsalardı şikayet etmezlerdi. Böyle talihsizlikler जो एक छोटे से फिक्रे में
फरमाया अजीम ile kişi sabır göstererek ve sebat göstererek Allah-u Teala'ya güvenmelidir kötü durumlarda. Bu öyle güzeldir ki vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in tartışması bir taraftan bu ilişkileri insanlarla olan ilişkileri kopararak öbür taraftan Allah-u Teala'ya bağlama çok güzel bir örnektir. ओहद के मैदान में जंग Uhud savaşı esnasında insanlar अब्दुल मुत्तलिब भी शामिल थे, इसलिए ईसाइयों को ये बात भूल savaşmayı arzu ediyorlardı. Hazreti Hamza da bunlardan biriydi. Sa'd bin Abbas'a, Numan bin Malik, Halil, Oğuz, Hicret de aynı fikirdeydiler. शुरूल हर्ब Aynı öneriyi vermişlerdi. सफर 282 मुअल्लफा मोहम्मद बिन Hatülül Ard, इसमें से दिया गया है। Muhammed bin Ömer Vakti adlı bu referans kitabından alınmıştır. अब आइए मुस्तशरिकीन की तरफ। Şimdi diyor Doğu bilimcilere dönelim. Ne kadar vaktimiz var एक दिन पहले जरा diye soruyoruzdur. Birkaç dakika önce bana haber veriniz. Richard Bell şöyle yazar. can hardly have been meant for Bu bir basım için söylenmemiştir. Hiç basım için söylenmemiştir. वजीदी पागल 160. ayeti kerime huzur bu tamamen aklını kaçırmış diyor और मक्कार ve ben और नहीं bir kişiyi bundan ziyade yalancı से बड़ा गधा नहीं देखा। kötü bir insan görmedim bundan ziyade veri ऐसा गधा ve घंटे में belden başka da bir eşek görmedim. आवाज़ों से पता लगा Bel çıngırak demektir. Eşeklerin boynunda çıngırak olur. Uzaktan eşeğin geldiğini görürsünüz. Bu eşek son derece aptaldır. मख्फी तौर पर उस Bu basım için değildir der. Bu ayeti kerime सिचुएशन kendisinde tutulmalıdır. Bu ne kadar hassastı bir durum. Uhud'da yenildiğinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e hitap edilmişti. Yoksa çok az sahabelere आयत को hitap edilmişti. साफ जाहिर Ayeti kerime başka bir şey söylüyor ve o da tamamen तभी रद्द farklı bir şey söylüyor. करें इन लोगों पर और डांट टपट करें। Bu insanlara sertti ve onları azarlamıştı der. Fakat Allah-u Teala'nın lütfuyla yeniden yumuşak konuştu. Bu Bel'e göre böyle. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hatta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem haşa बात कर रही है sert kalbi olmuş olsaydı dahi yumuşak olması söylenmiş ona. he is now Ee, Ayeti kerime tamamen tersini söyler. Böyle aptal insanlar bunları ele alırlar. Şimdi Allahü Teala ona güya onları affet demiş. Hatta gelecekte de onlara söz vermişsen danışmak için. Bu büyük bir hatadır. Onların fikirlerini almaman gerekirdi. Bütün bunlar böyle gerçekleşti. Şimdi gelecekte sizinle danışacağım. Huzur nasıl ne saçma şeyler söylüyordur ve bu ne kadar büyük bir cahilce iddiadır ve onun cahil olduğunu gösterir. İlk önce diyor huzur, इनकी को मिसाल मुझे düşmanlık velinindir ve ilk aptallık da beldedir diyor. Ben başka onlar gibi bir adam görmedim. Şimdi veriyle ilgili olarak size söyleyeyim. Bundan önce diyor huzur bir gentleman bugün hayatta जेंटल onunla ilgili olarak kendisine gentleman der. Doğu bilimci der. Kendisinin gentil olduğunu yani yumuşak olduğunu söyler. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e hitap ederek gentil kelimesi yani yumuşak kelimesi kişisel olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'ladır. Fakat esas referans açık değildir. O anlamamıştır ne demek istendiği. Belki münafıkların davranışları ondadır. और बात कुछ क्लियर नहीं बात करके छोड़ जाता है Esas बातें क्या बात होगी और बीमार mesele açık değildir diyor. बने हुए हैं
Bundan daha açık bir ifade olabilir mi? फलस्तीन में Onlar Arapçada uzman olduklarını söylerler. Arapçayı Filistinlilerden öğrenmiştir birçok kereler. Ben bunu açıklamıyorum der. अल्लाह ताला ने रहमत अता Kur'an-ı Kerim ise Allah Teala'nın sana verdiği rahmetten dolayı ve bütün insanlık için rahmet vesilesi olmandan dolayı daima onlarla yumuşaksın ve şimdi de onlara karşı yumuşak ol ve eğer sen taş kalpli olsaydın, kötü davranmış olsaydın कहते पता नहीं लगा bu olacaktı, gerçekleşecekti fakat लगा हम क्या बताएं buna rağmen bunu anlamamış. Eğer anlamamışsanız size bunları anlatmayacağız. Bu insanlar son derece aptal insanlardır diyor. Şimdi veriyi dinleyelim diyor huzur. Muhammed'in politikası kendi takipçileriyle muamelelerinde tamamen açıklanmıştır. वालों से जो हिकमत अमली Ve वो यहाँ खूब Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelerine olan muamelesi burada tamamen açıktır diyor. Ve bir nevi gelecekle ilgili olarak davranışı hiç şüphesiz इसमें तो büyük bir acıdır ve bunda सजा मिलनी hiç şüphe yoktur ki और इसका onlar çok kötü olarak cezalandırılmalıdır. Bunun nedeni Medine'de güçlü muhalifler vardı. Bununla ilgili olarak ne yapılabilirdi? Medine'de çok güçlü muhalifler vardı ये मदीने की तारीफ ve huzur ताकत Medine'nin tarihini okumamış diyor. अल्लाह के सामने झुकने पर मजबूर हो चुके थे इससे पहले Muhalifler मदीना लिखा जा चुका था Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e zorla हज़रत मोहम्मद eğmeleri वसल्लम को istenmiş ve Medine Anlaşması imzalanmış ve hepsi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in dünyevi işlerde bile efendisi olduğunu ilan etmişlerdi. Eğer böyle güçleri olmuş olsaydı मुनाफिकीन Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e mukayese edilecek olursa वो है जो डर कर छुपाता है अपने आप को बहादुर और बेखौफ आदमी जिसको अपने गलबे को münafık demek saklayan demektir ve इसलिए ये नहायत ही बेवकूफ़ों वाला kişi cesaretli ise niçin o saklasın? बट Huzur ondan kendisinden daha fazla bu koymuş. Orada एडवांटेज अगर Medine'de güçlü muhalifler vardı ve अगर अस्सी करते तो बड़ा सख्त उन्होंने रद्द दिया eğer söylemek istediği Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sert ise çok büyük bir tepki gösterirdi. the new faith had been felt beside Küçük bir şokun dışında the new küçücük bir owing dinde and dinle ilgili olarak şok veya yenilgi hissedilmedi. to establish that Esas olarak bu dinin yerleştirilmesi forgiveness so freely çok önemliydi. कहता है बात यह है कि अपने दीन को इन्होंने वहाँ Esas olarak diyor o elinden geldiği kadar dini orada uygulamak istiyordu ve जंगे हो o dine bir hafif bir şok değil, çok korkunç bir şoktu dine ve sanki herkes सभा पॉलिसी होकर orayı terk etmeye hazırdı ve o arada politika ne olabilirdi? Yumuşak ol, yumuşak konuş ve onlara yumuşak ol ki अब हालात बदल गए हैं अब से पॉलिसी onlara bağlı kal. अब जिसने पुराने गिरिंग किया Başka durumların yerine geçsin. Şimdi başka bir farklılık var. Onun için onlara iyi davran. सिर्फ लोगों को धोखा दे Bütün bu tercümeleri biliyor musunuz? Bunlar böyle insanlarla ilgili olarak ne söyleyebilirsiniz? Onlar insanlara yalan söylemektedirler ve içinden yanmaktadırlar. Esas olarak bu insanların आग लगने वालों में ये politikası बड़ी शानदार Uhud Savaşı'nda olanlardan dolayı için yanmaktadır. Düşmanlar और हुआ क्या कुछ भी नुकसान नहीं। zafer और आलम kazandıklarında Mekke'nin prensi demişlerdir. Onlar ne yapmışlardır? İslamiyet'e zarar vermemişlerdi. Bunun sonucu
diğerleri daha büyük zaferi kazanmışlardı ve böyle olunca onlar üzüntüye düştüler. Niçin İslamiyet sökülüp atılmadı? Sadece o zaman şans vardı İslamiyet'i söküp atmaya yeryüzünden. Mekke'ye dönmüşler ve bir şey yapamamışlardı ve ona büyük zafer diyorlardı. नुमा होने वाले फवायद हैं उनसे वो सारी कुलियतन महरूम रहते हैं। लेकिन कहता है let it be observed Bu zafere ulaşanlar herhangi bir şey kazanmamışlardı. Bu af sözleri Allah-u Teala'nın sözünden geliyor रसूलुल्लाह ने हम रसूल demektedirler. Unutmayınız ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem अल्लाह के मुंह के लफ्ज़ bunu öyle güzel açıklamıştı ki bu sözler खुदा की तरफ sanki Allah-u Teala'nın ağzından çıkmıştı. O Allah-u Teala bunu söyledi demektedirler. प्रॉफिट Ve aynı vahdaniyet यानी खुदा जो उसकी तरफ मंसूब peygamberin yumuşak olmasını mı istemiş? इनको हुक्म दे रहा है कि ये नहीं करना, साथ ही उनकी तरफ अपने लिए कॉम्प्लीमेंट Bunlara yapmayın diyerek talimat veren kendisine इस शख्स की बदबख्ती का yumuşak kalpli diyebilir. ये तो तारीफ हो रही है। Bu ये कहाँ कहा जा रहा है kişinin kalbi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e की तरफ आ जा, ayıplamaktadır. Yani bırak kalp taş kalpli olmayı da yumuşak ol हो गया diyerek birçok yalan söylemektedir ve bunu çarpıtmaktadır. Güya Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem daha az bir dindar adam olup siyasetçi olduğunu ortaya koyarlar ve hiç şüphesiz burada dinden ziyade siyasetle ilgiliydi diyor. Bu işte veridir. बड़े बड़े बदबख्त लोग पैदा हुए हैं। Huzur, वाकया ये है कि हज़रत çok büyük korkunç insanlar tarihte yaşamıştır. Esas olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in nezaketi ve danışması ve fikir sorması bu ayet-i kerimede tartışılmıştır. Hiçbir zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kendi stilini değiştirilmesi söylenmemiştir. Bunda hiç şüphe yoktur. Eğer siz पढ़ाएं उसे पूछें वो पागल के बच्चे निकाल वो जगह en gerizekalıyı da alsanız dahi ये अमल बदलने का हुक्म है। ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ve Arapça ile ilgili olarak hiçbir şey bilmezse dahi झूठे हैं bu davranışları nerede değiştirmiştir diye sorarsanız bunlar bilmiyorlar mı? Tabii ki biliyorlar. Onlar doğu bilimcidirler ve o zehiri kalplerine alırlar ve bu zehiri bu yolla dışarıya atarlar. Huzur, hiç şüphesiz bu insanlara cevap vereceğiz ve onların gerizekalılıklarını onlara göstereceğiz. कोई इन लोगों को इल्म नहीं Ve onların düşmanlığıdır रखने वाला ये ve नहीं कर सकता कि रसूल सल्लम को onların bilgi elbiselerinde कि रद्द अमल hiçbir şekilde Arapça yoktur. Onlar sadece saçma sapan konuşurlar. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e sert olma dememiştir onların dediği gibi. कहेगा देखो कि O ansızın bunun farkına varır veri ve ondan sonra kendi stilini değiştirerek हालांकि वो दूसरे o diplomattır der. Başka esas konu bu bir mesele yumuşak kalplilik meselesidir. Şimdi Rahmet Ali'ye gidelim. Şii müfessirdir bu. Huzur, biz bu रिजल्ट एक्चुअली arkadaşlarımızın ortaya koyduğu acıya da view of the pardon to them tahammül göstermemiz gerekir diyor. अगर recipient Şöyle diyor, pardon to say that they actually deserve burada or af dilemeye gerek yoktur. charges against Ondan it is only kendilerine karşı yapılan suçlamalardan ayrılmıştır. Sadece bu ceza the blood affedilebilir. Yoksa buradaki planlar aynen kalmıştır. Şöyle diyor, लेकिन उसके नतीजे में उनको ये कहने समझ में affedilmiştir onlar fakat bunun sonucu olarak da onların kalplerinden इसके असरात her türlü कितना अल्लाह ताला ने माफी तो दी है लेकिन वो दाग जो दिल पर लगाया हुआ है
उसको कायम रखा है। Allah Teala onları affetmiştir ama her türlü वो कहाँ से दाग लिया है? kalplerindeki bu lekeler उसका दाग giderilemez. Bu lekeler onların kendi nefretleridir. जिसका एक तरफ ईसाई Bunlar ortaya çıkmaktadırlar ve sanki ये फतह bu nedenle son derece onlar फवाइद से महरूम रहा। ये कहते हैं ये rahatsız olmuşlardır ve niçin düşmanlar zafere erişmişler ama bundan hiçbir fayda elde edememişlerdi. Bu insanlar उससे गलती होगी İslamiyet'ten atılmaları gerekirdi. Bu karar hatalıydı ve bunu kabul etmeleri gerekir. Niçin bu kadar kızgınlar bu affedilmekle ilgili olarak? Onlar kızgındırlar çünkü bunlar İslam'dan çıkartılması gerekirdi. Hazreti Ali radıyallahu anhu'dan vazgeçmeleri gerekir. Hazreti Ali ve diğer sahabeler de किसी एक ही रास्ता के गालियां देके भूलने का atılmalıydı. Hazreti Ali दे सकते देते चले जाओ। niçin halife olmuştu? दिल का बोझ Bu öyle bir şeydir ki onlar ठंडी हो लेकिन वो biliyorlar da sanki Allah Teala bilmiyordu. Kalplerindeki ateş ne olursa olsun, ne yaparlarsa yapsınlar sönmeyecektir. Bu Şii müfessirin söylediği gibi insanlar hiç şüphesiz başka muameleye layıktır. Allah Teala'nın lütfu the sinner till günahkarları bırakmak istememiştir. Bütün bunlar onun için yapılmıştır. prophet was made Peygamber towards them. onlara karşı peygamberin kalbi yumuşak edilmiştir. Ancak bu दायमी हालत नहीं है ये। कहते हैं असल बात devamlı bir durum değildi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Bu भी इनसे गुनाह सरजद होने थे। İslamiyet'in onlara karşı olan tamamlanmasıydı ve bundan dolayıdır ki नरम दिल बनाया गया। gelecekte de günah işleyeceklerdi ve o zaman işte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kalbi yumuşatmıştı ve onlara şans verilmişti. Ya onlar reform edileceklerdi veya edilmeyecekti. And the whole Etrafında olanlara hiç aldırış etmemişti. Bütün complaint insanlığın kurtuluşu sona ermişti ve नरम दिल बनाया। अगर buna karşı जाती eğer kalpli yumuşak olmamış olsaydı onlardan kaçacaklardı ondan. Allah Teala'nın reformla ilgili olarak गौर करें planı yok olmuş olacaktı. Eğer bunun üzerinde düşünürseniz onun söylemek istediği şey düşüncesine göre बावजूद कि वो मुनाफिक münafıklar affedilmişti onlar münafık olmalarına rağmen. Bu çünkü zorunluydu ve Allah Teala zorunlu olarak hissetti. Bunu yapmamış olsaydı bütün bu insanlar kaçmış olacaktı ve arkada kaç kalacaktı? 6. Nasıl Allah Teala'nın planı tamamlanmış olacaktı? Bu büyük bir rahmet ve arındırma. मुनाफिकों के Allah Teala'nın bu planı बलबूते पर आगे ileriye götürülmüş ve münafıkların omuzlarına getirilmiştir. Bundan daha mantıksız bir şey olabilir mi diyor huzur. Böyle aptalca bir plan Allah Teala'ya atfedilemez. Bu aptallık kendi kalplerinin aptallığıdır ve bunu कोई सच्चा महान bahaneler olarak bulurlar. Niçin bunları bulamadıklarında, gerçekleri göremediklerinde böyle iddialar, aptalca bahaneleri ortaya koyarlar. Eğer onlar उनसे इतनी Allah Teala bunu düşündü ve eğer अल्लाह ने कहा Allah Teala कि मैं भी क्या करूं चलो मुनाफिकों से काम onları affetmemiş olsaydı o zaman münafıklardan yardım kalacaktı. Yoksa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e 6 kişi kalmıştı İslam'da yardım edecek diye diyorlardı. the most vicious conduct Ayet-i kerimede kötü davranışlarına rağmen his words of haliden adır and the light burada cesaret vardı ve real spiritual word about bu gerçek bir manevi doğuş değildir. Fakat şok uzun sürede olmuştu ve decide diğer meselelerde de tarih de şahittir ki artık garanti yoktur. अजीब उलझा हुआ बेहुदा सा फिक्र Huzur, bu çok tuhaf bir karma karışık bir şey söylemektedirler. Bunun özeti
Bu önemli ayeti kerime, दिखाया गया है सहाबा çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelerine gösterdiği yumuşak davranışları onların kötü davranışlarına rağmen है थी, ve esas olarak का अमल उनसे जाहिर हुआ। bu davranışlar son derece temiz olmamalarına rağmen onlardan खालिद एंड अदर्स, kötü Halit ve diğerlerinin durumunda da olduğu gibi अब खालिद एंड अदर्स के केस का मुराद ये सिर्फ यही मतलब बनती है Halit ve diğerlerinden ne demek istiyor? Halit bin Velid'in तवज्जो, saldırma şansı olmuştu demek istiyor. Dikkatler बल्कि ज़िम्नन जिक्र करके तवज्जो फिर हज़रत अबू बकर Halit bin Velid'e verilen şans gibi değildi. Tekrar o Hazreti Bekir ve diğer sahabelerine arkasını dönmüştü ve onları cesaretlendirmek için bu gerçek bir manevi değeri yoktu der. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sözleri veya Allah Teala'nın sözleri इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुराद होंगे। o küçüktür. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem demek istiyordur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sözlerinde cesaret yoktu. Bunun başka bir şey olduğunu, önemli bir şey olduğunu düşünmeyiniz. Gerçekte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem कहता है ये तो ऐसी onlara yumuşaklıkla davranmış किया गया ve devamlı olarak söylemektedir. Çünkü bu uzun sürede başka meselelerde de istenecekti. Buna tarih karar verecektir. Huzur, onun çok karma karışık beyni var, acayip bir beyni var. Başka meselelerde मौका दिया गया था bunları iddia etmek için bu şans verilmiştir onlara demektedir. Ve bu tarih bunu ortaya koyacaktır. Esas gerçekte bu nedenle kaçanlar affedilmiştir. Fakat ondan sonra tekrar kaçanlar savaş alanından hiç şüphesiz 8. bölüm 18. ayeti kerimenin altına gireceklerdir. Huzur, वाला देते हैं bu bayağı uzadı diyor. Bu referansları bundan sonra verdik ve इन लोगों के ऊपर जो başka bir सादिक आता है gerçek talimat bu insanlara karşı başka bir mesele और वहाँ जा Hüneyn Savaşı ile ilgilidir. Orada और कतई तौर bu onların aleyhinde gerçekleşmiştir ve hiç şüphesiz bu insanlarla पर ये इंशाअल्लाह ताला फिर कल गुफ्तगू करेंगे ilgili olarak ispat edilmiştir ki इनके bu पर भी tartışma yarın devam edecek. Burada birçok belge var ve onların yalanlarına da cevap verilecektir. Başka referanslar da onlara ters düşmektedir. Yarın görüşmek üzere.